Gærkvöldi. Káur hefur ekki tapað á heimavelli gegn Skaganum síðan 1993 og á því var engin breyting í gær. Skagamenn töpuðu á heimavelli í fyrsta leik gegn nýliðum Þórs en Káur gerði jafntefli gegn Grindavík. Rúmlega 2000 áhorfendur urðu að vitna að stórskemmtilegum leik í Vesturbænum í gær þar sem Káur hafði yfirhöndina. Sigurvin Ólafsson skoraði fyrsta markið á 29. mínútu eftir fyrirgjöf Jóns Skaftasonar, glæsilega gert hjá Sigurvinni. Vesturbæingar bættu við öðru marki 17 mínútu fyrir leikslok. Sigurvin Ólafsson skoraði annað mark sitt í leiknum og það þriðja á Íslandsmótinu eftir að Skagamönnum mistókst að koma knettinum frá. Tveimur mínútum síðar minnkaði LF Jón Björnsson muninn eftir sendingu Jóhannesar Gíslasonar 2-1. En Skagamenn hjálpuðu síðan Káuríkum að innbyrða sigurinn. Reyni Leósson skoraði slysalegt sjálfsmark 5 mínútu fyrir leikslok og verðskuldaði Káur sigur staðreynd. Já, þetta er að hérna ganga bara mjög vel núna. Og hérna byrjunum með mikilvægi þessu. Og hérna við náðum hérna stimpla okkur inn í mótið. Þjálfarinn alveg trylltur á hliðarlínunni og rekur ykkur áfram. Já, hann er hérna öskrar okkur áfram ef við erum eitthvað að sofna á verðinum. Það er ágætt að vita því.